วันนี้มาครับเกมเวทมนต์ในพาร์ทที่5ครับวันนี้มาเล่นกันต่อพาร์ทที่4แล้วก็เล่นไปแล้วนะยังไม่เล่นต่อจากพาร์ทที่5โอเคปะเพื่อจอยมาใหม่แล้วจอยพาร์ท2 พาร์ทที่แล้วไม่ค่อยดีค่อนข้างจะเด็ดสมุดเอ้าแม่เด็กโอเคได้สมุดมาใหม่แล้วอันนี้80ประสบการณ์แต่พาร์ทที่2เขาให้เอาสมุดพาร์ทที่2พาร์ทที่3ที่เขาให้เอาสมุดแบบนี้เคลียร์ปะไปกันต่อทางนี้เป็นบันไดมาทางนี้เปิดประตูอะไรเนี่ยทำไมนานเนี่ยเปิดประตูเกมค้างเปิดพอจะเปิดได้โอ้ค่อนข้างจะแหลกหน่อยนี่ลูกอะไรเนี่ยต้นอะไรเนี่ยโอ้สิไม่มีรถน้ำนี่คือต้นอะไรโอเคปะวิ่งค่าจะแหลกมากเลยโอเพนเหรอเลยแล้วทำไมไปผิดนี่เห็นไปทางอะไรเนี่ยแมพโอเคบันไดเป็นอะไรไปแล้วโอ้บันไดของบันไดอะไรซื้อว่ามันอยู่ข้างบนนะไม่ใช่ข้างล่างข้างบน42โอ้นึกว่าข้างล่าง2934ที่ตรงนี้เป็นอะไรข้างบนได้เป็นกล่องไม่รู้ต่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะต้องเข้ามาในห้องนี้ให้เรากลับไปที่ห้องเรียน
ฟ้องศาสตราจารย์ค่าฟีฟิกมาแล้วมาทำภารกิจต่อนะโอเคเริ่มภารกิจโทเมนและความแม่นยำที่ยากลำบากกล่องมันอยู่ตรงไหนต่อกล่องไม่มีบอกว่าเป็นกล่องอ้อจะทำเควสอีก14 วิห้ามเดินออกเขตเคมาแล้วใครเนี่ย You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. Revelio. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Revelio. พูดคุยกันนะว่าให้ทำอะไร What? That's... Wait, you accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive, Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. ตอนนี้ฉันจะต้องพามันไปรอลอนดอนด้วยอาจารย์ใหญ่ฉันยืนยันว่าฉันจะพูดกับรัฐมนตรีโดยตรงเกี่ยวกับการตายของจอห์นแน่นอนกันแล้วกัน I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. ปาไปไหนต่อเสร็จภารกิจสมบูรณ์และความยากลำบากพอเมธ260ประสบการณ์ขึ้นเวล6 5FP เคไปไหนต่อเอาเรียนต่อได้ไหมจดหมาย It's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. Also, the training dummy is still available. ป้องกันค่อยสั่น As soon as possible.
I would like Okay. to talk to you Oh, about yeah. Rookwood and Harlow, and it might Oh. be best to do so outside of the castle. ฟันอะไรเต็มเลย นี่คือนัดดีพึ่งส่ง power shop ใช่คุณเพื่อขอพบเธอที่หมู่บ้านออร่าซึ่งเป็นแผนที่เดี๋ยวเรารอแผนที่ขึ้นเรามันค่อนข้างรอนานมากเชียร์แผนที่ก็ขึ้นมาแล้วแล้วก็เราต้องไปตรงนี้วัดได้ไอ้ตรงนี้เป็นส่วนของอะไรเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ได้วินหอระฆังบันไดทางวัดนอกสมุดเจอแล้วมาทำเควสตรงนี้ต่อห้องท้ายห้องโรงเรียนห้องโถงห้องโถงไม่ใช่เป็นส่วนของห้องโถงห้องใหญ่ภาคตะวันออกก็มาตรงนี้ที่ออกทำไมแผนที่โลกที่ดำเนินการไปตรงนู้นกับตรงนู้นภารกิจใหม่บันทึกภารกิจเราไปตรงนู้นก่อน Professor Fig and Weasley have asked that Oh, I I teach mean, you call an me. additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. อยากเข้าแผนที่ยังทำให้มันมากสุดได้รอแผนที่ขึ้นจะมาตรงนี้เดินไปตรงนู้น145 เมตรไปที่ชั้นเรียนสมุนไพรศาสตร์เลยชอบเลยนะเนี่ยรอนานมากประตูจะเปิดประตูแค่นี้มาตรงนี้เปิดประตูข้างหน้าไปตรงนี้ตรงนี้ตรงบันไดแตกเข้าประตูไปอีกโรงเรือนตำแหน่งพบเจ้าปิดไฟ Punger's onion again.
Good morning, Okay. Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here, you'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. เรื่องเอากระจกแตกเลย Place your mandrake in the new pot and pat down the soil. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now for our next task, we'll be planting dittany at our pot. I wonder if What for you? it's like knotgrass. Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see, how to balance my star thistle เกมมันนี่ต่ออีก Dittany's restorative properties make it a อ้าวอะไร vital ขนาดเด็ก ingredient in the Wiggenweld potion. เราปลูกก็ได้ As you ดี should เนี่ย know from Professor Sharp's class. อาจจะเดินจับตัวสิซื้อจากไม่นี่ถ้าเราปลูกอันเนี้ย9 นาที Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. นี่ตรวจสอบอีก8 นาทีโอเคไปทางนู้นก่อน Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice แต่ to ข้าง meet บ you. น I'm Leanne. Nice work ก็ in มา defense ทาง against the นี้ dark arts, by the way.
Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright Here we are. Home of the Chinese chomping. Go on. Grab a few นี่ of those คืออะไร cabbages. Just mind your fingers. I almost lost a เก็บ thumb once. เก็บเคียวกระหลำปี Now, see that dummy? Just toss the cabbages at Oh. it. They'll do the rest. I'm sorry. What do I need to do? Garlic said she wanted you to have a go at tending the cabbages. Give them some time to chomp and whatnot. Nothing to it, really. Just toss some of those Chinese chomping cabbages out. You'll see fairly quickly why we call them that. คีทุยเสร็จเก็บเคียวเสร็จแล้วยอมเก็บปุ่มเป้าหมายด้วย เปลี่ยนก่อนสี่อ๋อน่าจะเป็นลูกไฟมั้ง Incendio! สี่ค้างไว้แล้วก็ Leviosa! Accio! Reparo! Incendio! Incendio! Accio! I'm sorry. What do I need to do? Garlic said she wanted you to have a go at tending the cabbages. Give them some time to chomp and whatnot. Nothing to it, really. Just toss some of those Chinese chomping cabbages out. You'll see fairly quickly why we call them that. เสร็จแล้วทำกีเป้าหมายด้วยอะไรไม่รู้ Protego! Incendio! Incendio! Accio! ใส่ยาพานไม่ได้นี่กดค้างไว้แล้วก็อันนี้ก็จะใช้มัน Incendio! Accio! นานแล้วเกิน Protego! ทำยังไงล่ะเนี่ย Revelio! นี่หรือเปล่าไปไม่ต้องเปลี่ยนมาเป็นกดค้างไว้ก็กดนี้จากนั้นเช็คเครื่องมือที่กำหนด Incendio! Accio! Incendio! ยังไงล่ะเนี่ยกดผิดอะไรเนี่ย Revelio!
ไม่ได้แล้วออกไปดีกว่ามันยังไงเกมนี้ต้องสู้ให้ได้ Incendio! Accio! Insectago! Incendio! Accio! Levioso! แอมพอกซีโอแอนออกซีโออ๋อรู้แล้วอะไรแอนออกซีโอรูมอดเอดีโอแซกซีโออ๋อตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ข้อนี้ Levioso! Accio! แซกซีโอยังไงทำไมไม่ได้ตายหรือยัง Incendio! Levioso! ยังไงอันนี้ไปอันนี้แล้วอันนี้ Reparo! Lumos! Incendio! ยังไงวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะไม่รู้ว่ายังไงโอเคดูแล้วว่าทำไงนะโอ้อันนี้โอ้ Look at that. They'll มัน chomp ไม่ต้องเรียงเขาบอกให้เรียง but mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the denoming, but they left her honking daffodils in tatters. เรียนมา Vicious little bastards, ต้อง aren't ดู they? บ้างไง My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. เสร็จแล้วโจมตีเป้าหมาย Take your time. I'll see you back in class. ออกประตูออกประตูเลยว่าไปไหนประตูแล้วก็ไปทางนู้นไปลงเรือที่เก่า And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, แล้ว we shall end our lesson here. I attended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. ปฏิกิริยาสมบูรณ์สมุนไพรไพศาลยาสมุนไพรศาสตร์เสร็จแล้วงานมอบหมายเลยวันที่2 Hope those mandrakes are really เราไม่ต้องไป rich ตรง in their โน้น new ด้วย pots. ไปตรงนี้โอ้แค่นี้ Cost me my damned ไปขึ้นมานี่ hearing. ดูแผนที่กัน
ที่โลกแล้วมาตรงนี้ We must first understand it. That goes for plants. โอเคป่ะ And confirm our own. เพื่อนเราไปไหนมันพาที่ได้มันบักวิ่งกี่กิโลเนี่ยเก็บได้ไหมสตรอเบอรี่กินยังเดี๋ยวจะประตูต้องไปเมืองพบกับนักที่ไอโอเอเนสในโอเวอร์เพราะปีเสียงหมาข้างบ้านดังมากได้ยินป่ะต้องไปทางที่500 เมตรห้องเรียนสัตว์ลายพวกแม่ที่มันคือนี่อะไรเนี่ยได้อะไรเก็บได้ไปขายได้ไหมเนี่ยเก็บเห็ดแอกมากเลยจริงโอ้ยทำไมเนี่ยต้องอยู่นิ่งๆแล้วเนี่ยวิ่งไปให้เข้าป่าเข้าดงแล้วเนี่ย
อะไรถูกโอ้จีไม่ไหวเลยไม่โหลดแมปมาสักที This looks intriguing. มาถึงตั้งนานโอ้ไกลมากเลยมาลงน้ำตรงนี้ไปตรงไหนโอ้ Seems a pleasant Oh, enough Tony. little place. นี่หน้าบ้านใครหน้าบ้านเธอรอแป๊บ It is good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather I eventful am well, trip to Hogsmeade. but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. นี่เขาบอกว่าเราได้พูดถึงเรื่องนี้ในตอนนี้แต่ฉันหวังว่าตอนนี้คนอาจจะมองฉันว่าทำไมพวกเขาจึงตามหาคุณ They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning. But I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us, which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll, and Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair, and the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. เสร็จแล้ว Be on your guard. You can't Yeah, even somebody. imagine how inconvenient travel was before. อันนี้นะ Beg your pardon. How dare you threaten me? นี่ What's ทำอะไร going on here? เสร็จกล่องอะไรอยู่ในน้ำสมบัติแล้วเนี่ยไหนเก็บของเก็บไปเยอะของไม่ขาย I never thought Ramrock's loyalists would go this far. เอากล่องเตะล้างเตะอันนี้เป็นอะไรนี่
ร้านขายอะไรดูสิให้มาดูก็ได้ Not sure how I'd fare in a little place like this. เก็บได้เลย But ว่า Mummy, ราคา Archie, I don't have time to argue. I've told you repeatedly not to stray far from home, especially when I'm inside with your little เดี๋ยวต่อ sister. ไปนู่น you should see them, Mummy. They're beautiful. These horses with wings. Oh, that's enough. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. ช่วยเหลือคนแปลกหน้า They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be... Enough out of you. Leave her alone. Stupefy! ไว้ให้สู้นะ You there! I see you! There'll be more of that. เก็บเปลี่ยนก่อนนึงเปลี่ยนเป็นเอกก็อีนี่แหละ20ประสบการณ์เป็นเวล6อะไรออกมาน่ะ I'll watch the light go out of your eyes. ส่วนโลเคชั่นของวีเได้ของอะไรเชิงลึกที่มีค่าเกี่ยวกับดูเช่นจุดอ่อนของพวกมันต่อคาถาบางอย่าง Do you really think you can hold them off? I'm not going anywhere. You'll take Oh, this student yeah. over my dead body! And I haven't even had you do yet. Head in the clouds, this one! Incendio. Did you learn that in your fancy? จะเปรี้ยวอ่ะ What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. เทียดเรียกอันนั้นก่อนเนี่ยAre you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You're a researcher. Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials.
Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of mallowsweet with me. It's just over there by my tent. เก็บได้แล้วโอ้ This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. ปัญหา I have the mallowsweet. ได้ใบมะกรูด Lovely. Now, ใบมะกรูดไปทำอะไร notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. My word! Did you see that? The vines disappeared! What should I do now? ไอ้ค This ดี is ของเมเฟอร์ uncharted ลี่ territory. I am Tony, hello. curious about these hires. Accio! Revelio! ทำไงไอ้นี่แล้วถอดได้เนี่ยยังไง These pillars are pyres, and pyres are meant to be lit. Revelio! เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง Protego! มันกดตัวอะไรลืม Revelio! ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ยังไงเดี๋ยวไขความลับตรงไหนให้ไปหาเดี๋ยวให้เราฝึก Fire might work. These are pyres. Accio! Incendio! Accio! Incendio! โอ้รู้แล้ว The flames make the pyres sink. มาใกล้ๆตรงนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องเกมนี้เล่นเกมนี้80ประสบการณ์ There's how beautiful. What a day. I can hardly believe it. เด็ดมาป้านี่ I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallowsweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you.
And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. ได้เสร็จสมบูรณ์บททดสอบของแมรินของเรา10ประสบการณ์เก็บด้านเลยผ้าไปแล้วห้องอะไรทิ้งไว้เนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวพาร์ทนี้จบที่นี่ก่อนครับบ๊ายบายไปแล้ว